Быйылгы сыл Арктика сылынан биллэриллэн турар. Маныаха Егор Борисов анал ыйааҕынан Арктика дьыалаларын сүрүннүүр комитет тэриллэн турар. Туһааннаах комитет Арктика улуустарын сайдыытын программата туолуутун, төрүт дьарыгы сайыннарыыны сүрүннүөҕэ. Салгыы Екатерина Аммосова кэпсиир. 8 саастаах Гоша уол Дикачук диэн сыыдам сырыылаах тапталлаах доҕорун кытта бодьуустаһан күнэ-дьыла биллибэккэ устар. Уолчаан маҥнай 4 сааһыгар уучаҕа миинэн, билигин ыстаадаҕа номнуо сүүнэ көмөлөһөөччү. Сайыннара кэлээччибин кыынын куорат куорааччыбын. Виктория диэн баар дорогуурутунай балтыым. Онно эдьиийим баар Клавдия. Мин аатабын эҥин хайыыбын. Онно хороҕор бэйэтэ тугу атыылыыр. Кырашаан табаһыт сылдьар тохсус нүөмэрдээх Сэбээн ыстаадатыгар тугуту ааҕан туран 1800-тэн тахса табалаахтар. Ааспыт дьыл куһаҕана суох буолан төрүөх этэҥҥэ дэһэллэр табаһыттар. Уопсайынан бары да хаһаайыстыбаларга кыстык эриэ-дэхси ааһан, билигин республика үрдүнэн 196 тыһыынчаттан тахса таба иитиллэр. Сменаннан хайыыбыт, табалыыбыт, табабытын. Күнүскү, түүҥҥү. Үлэтэ өрө хамаҕай. Наайҕай хамнаада. Куруктыа сылдьан. Хотугу дойду хоһуун дьонун төрүт дьарыгын таһынан олох бары салаата кэҥиирэ Арктическай улуустар социальнай-экономическай сайдыыларын программатыгар чуолкайдык ыйыллар. Маныаха 2020 сылга диэри суоттанан оҥоһуллубут докумуон олоххо киириитин итиэннэ болдьоҕор туолуутун Арктика дьыалаларыгар Государственнай комитет сүрүннүөҕэ. Маны тэҥэ комитет балыктааһыны сайыннарыыны хонтуруоллуоҕа. Даҕатан эттэххэ, билигин республикаҕа балыктааһын туһунан концепция оҥоһуллан турар. Биһи республикабытыгар Росрыболовство салайааччыта кэлэн барбыта. Манна улахан сыал-соруктар турбуттар. Ол иһигэр буолла муораҕа таххан балыктааһыны тэрийэһэн, биһи балыксыттарбытыгар квоталары улаатааһын, бу переработка вопростара, балык заводтарын тутуутун вопростара, балыгы переработкалааһын вопростар барыта ити бу госкомитекка сүктэриллиэхтэрэ диэн этим. Табаны иитии кэскилигэр туһуламмыт дьаһал былааннаахтык туолуута туһааннаах комитет соруктарыттан биирдэстэрэ. 2020 сылга диэри таба ахсаана республикаҕа 23% улаатыахтаах. Билигин бу салааҕа федеральнай үбүлээһин кээмэйэ 70-80 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр буоллаҕына, инникитин хас да бүк эбиллиэхтээх. 2015 сылтан Российскай Федерация федеральнай бюджетыгар бу табаны поддержкалааһыҥҥа сылгы иитиитин поддержкалааһыҥҥа 1 миллиардка дылы үбү-харчыны улаатыннарыы боппуруоһа биһи туруорбуппут, ону федеральнай министерство өйөөтө диэн этибит. Ити өйөбүлү туһанан эт производствотын хайыннарар убойна сыахтары тутааһын хаҕалаан эрэбит, ален базалары тутабыт, кораллары тутабыт, онон эти вопростарын барытынан дьарыктаныаҕа диэн этибит. Үлэлииргэ олорорго сөптөөх условияны сэргэ продукцияны батарыы, ууруу-хаһаныы эмиэ болҕомто киинигэр баар. 2018 сылга диэри 13 Арктика улууһугар 500 тоннаттан аҕыйаҕа суох оҕуруот аһын хаһаанар объектар тутуллуохтара. Өссө балыгы хаһаанар тутуулар оҥоһуллан үлэҕэ киириэхтэрэ. Балык хаһаайыстыбатыгар эмиэ 2018 сылга дылы уопсайа 27 объегы тутуохтаахпыт. Ити иһигэр буоллаҕына балыгы переработкалыыр сыахтары бары арктическай оройуоннарга барыларга ол первичный переработканы онно дьарыктаныахтара миэстэтигэр. Уонна ону таһынан бу ледниктары тутааһыны, рефрижератордары оҥороҕону салгыы хайыннарын эмиэ ити бу правительство былааныгар барыта ити киирдэ диэн этэбит. Арктика дьыалаларыгар комитет маны тэҥэ сокуон, нуорма, быраап өттүнэн тиһиктээх үлэни ыытыаҕа. Ону ааһан республика аан дойду таһымнаах тэрилтэлэргэ, ол иһигэр Хотугу форумҥа Арктика сүбэтигэр кыттыытын иилиэҕэ-саҕалыаҕа. Билиҥҥи туругунан туох баар үлэ-хамнас бары хайысхата торумнанар, чуолкай балаһыанньа оҥоһуллар. Екатерина Мосова, Марина Мигалкина, Егор Максимов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.